majolo tadok tutuhan parden gabasay ala totong dohita diramoti boy hita hipas satu sadarion boy hita marlas diroha nalao macalo pamasu-masuo manape akak nikah ni iboto nami dolay nami sayang dia masongon padon si tua-tua tuhamuna iboto nami dohot suasongon itu lain nami asa dakan yari rangin nabi di tongan yonan badan muna matong aso jadi sirang tot di muna menuntut tong sialanai asa tubuhan lama tubuhan sikor di delok di purba tua tubuhan alam mahamuna doh bom donga muna matongi saur matua sialanai asa kasita tong marsi bololoan asa balitang main apagabe tumudal husita luang arita manolagabe alana olo dohita marsi pauloloa sialani dihamuna parmusin nami asa marmula gabe marmula horas ulaot tay bagasa sadarion asa bedamang majolo godang mula-mulai di kamu na mula godang mula-mulai saunari asa masuk ujuk kami itu bula jadi na bolon suasongoni itu amat dewata suasongoni itu amat raja suasongoni akan situan nitoro asa bedama majolo godang sobai Dulu hari raja nabi oke hamuna bermusik senang nuna masuk bauju kami itu amat tadibata suasongoni itu amat raja suasongoni itu natorok saunari asa mangaliap panggabean mangaliap parahorasan madihami saluhuna saunari asa bendamang majolo godang lihat oke